Жители села Цинагар Ленингорского района вспоминали трагические события 28-летней давности, когда на их глазах недалеко от села были расстреляны семеро парней. Пастух, у которого угоняли скот, с криками о помощи прибежал в село и рассказал о содеянном. Семеро ребят решились отбить свое имущество у грузинских бандитов и ринулись на пастбище, но были расстреляны на месте. 28 лет прошло с тех трагических событий, но матери парней до сих пор не снимают траур, и боль их не проходит. До сих пор они вспоминают этот трагический день, словно он был вчера, и все еще зовут своих сыновей. Ластой сӕ сӕ мӕрдтӕ ластой, иннӕтӕ та цӕфтӕ фесты. Цӕфтӕ чи фесты, уыдон дӕр абон дӕр амардысты, уыдон дӕр. Ластой сӕ мӕрдты ӕмӕ сӕ хӕдзари-хӕдзар райдыдтой уарын. Уӕдӕй фӕстӕмӕ алы дӕр, алы дӕр нӕхицады къухдариуӕггӕнджытӕ нӕхӕдӕг алхатт дӕр сӕ ном уарӕм. Цӕудзысты бонтӕ, цӕудзысты мӕйтӕ, цӕудзысты азтӕ, фӕлӕ махӕй Нафт цӕргӕсы ӕвзыгхуызты рох никуы уыдзысты. Как известно, грузинские агрессоры на этом не остановились. В разные годы совершая преступления против народа Южной Осетии, отнимая все новые жизни и имущество осетин, в том числе и цинагарцев. Октябрь монастыры фондз лӕппуйы посты лӕууыдысты, мӕ та сӕ фӕмидӕг сты ӕмӕ сӕ уырдыг афардӕг кодтой. Алкӕмӕй мӕгуырдӕр уыди, ӕфсад ӕрцыди, ӕфсад Уалыты Джумбери ӕфсады формӕ нӕма ӕрласта, афтӕмӕй бацыдис ӕмӕ ӕхсӕв хӕдзармӕ ма ӕрбацыдис. Уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ мад ме фыд абон дӕр уаты хаудӕй лӕууыд сӕ хъӕбул. Ӕфсад ӕрцыди мӕ ӕрмӕст йӕ къух райстой, афтӕмӕй йӕ афӕлвӕстой. 204 азы 12 октябры дидадон тыхтӕ Хацырты Илья, Мӕргъиты Вани фӕцӕйцыдысты Гуроммӕ. Селуцы раз сын фембӕлди Кирбары знӕгтӕ, мӕ сӕ ӕрцахстой, афардӕг сӕ кодтой Тбилисмӕ, та сӕ фыдмитӕ фӕкодтой уыцы ран ӕмӕ сӕ стӕй сӕ мӕрдтӕ сын тыхмӕ фыдӕй сӕ байста. Каждый год 28 апреля односельчане вместе с родственниками и близкими погибших собираются у памятника павшим героям, чтобы почтить их память. На мероприятии присутствовали президент республики Анатолий Бибилов и другие официальные лица, представители руководства администрации Ленингорского района, жители села, учащиеся Цинагарской школы. Собравшиеся почтили их память минутой молчания. Глава администрации Ленингорского района Виталий Мамитов отметил, что имена всех геройски погибших защитников и жертв грузинской агрессии никогда не будут забыты. Зын у ӕрӕмбырдмӕ бойдам ухӕмытӕ. Зӕрдӕскъуынӕг цӕуджытӕй. Авд лӕппуйы сӕ удтӕ радтой, сӕ туг ныккалдтой. Ноджы къухӕй аивгъуыдтой мӕ рухсагӕт уыдон. Зын у хъарӕг кӕнӕг мӕнмӕ къухӕй. Бӕргӕ бирӕ рӕстӕг рацыдис, фӕлӕ мӕдтӕ ныддӕр цымаздоны дис мӕ дӕсны биус хабар афтӕ цӕмӕн. Дис мачи ма фӕкӕнӕд, мӕ зӕрдӕ йын мачи ма бакӕнӕд, зонгӕ, зӕрондау. Сӕ зӕрдӕтӕ уыдонӕн дӕр сӕ сывӕллӕттимӕ уыцы рӕстӕджы аивгъуыдтой. Бузныг мӕдтӕн, бузныг сӕ бинонтӕн, сӕ тугыл хай кӕй радтой Ирыстонӕн. Ирыстон та нын даргъ арӕх цӕрӕд. В истории нашей молодой республики много трагических дат и событий, отметил глава государства Анатолий Бибилов. Ребята, которые возложили свои головы на алтарь свободы и независимости Родины и народа Южной Осетии, никогда не будут преданы забвению. Их жертва не была напрасной. На них будут равняться и новые поколения. Ӕвзонг лӕппутӕ нӕ фӕхъуыдысты сӕ сӕрвӕлтау, сӕ республикӕйы сӕрвӕлтау. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ уый тыххӕй радтон байдайын чарт, цӕмӕй мӕнӕ цы кӕстӕр фӕсивӕд ис, ӕз кӕстӕр фӕсивӕдӕй уыной, ӕз сӕ фырттӕ, гуырдтӕ, Ирыстоны гуырдтӕ, куыд бирӕ уарзтой Содомы, куыд бирӕ уарзтой сӕ Ирыстоны, Ӕмӕ сӕ куыд фӕндыдис, цӕмӕй мӕн абон сӕ кӕстӕртӕ змӕлӕ, ӕвзы кӕстӕртӕ сомбон рӕсугъд уа, цӕмӕй уыцы кӕстӕртӕ сабырдзинады рӕзой, хъомыл кӕной, ахуыр кӕной, цӕмӕй сӕ фыдӕлтӕй сӕрбӕрзонд уой. Ӕрмӕст хъӕубӕсты трагеди нӕ уыди, ӕрмӕст мыггӕгты трагеди нӕ уыдис, фӕлӕ уыдис ӕмткӕй Ирыстоны трагеди. Алы аз дӕр ардӕм ӕрбасӕм байдайӕм, сӕ рухс ном сын ссарын байдайӕм, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн цалынмӕ удгас стӕм, цалынмӕ ма ахӕм Адӕймаг ызмӕлы, ирон лӕг ызмӕлы, уӕдмӕ ӕвӕццӕгӕн сӕвджыстӕм ӕмӕ сын нӕ сӕрӕй ныллӕг кувджыстӕм. Адӕймаг дам уӕдмӕ сӕры, цалынмӕ дам ын йӕ ном хъуыды кӕнынч. Ӕмӕ кӕд сӕ сӕрд радтой, уӕддӕр ӕвӕццӕгӕн мах алкӕмӕ дӕр нӕ зӕрдӕйы ӕмӕ нӕ удты ӕввӕрс хъару ис, ӕввӕрс ахаст ис, ӕмӕ нӕ рохгонд никуы уыдысты. Ӕмӕ нын алхатт дӕр сӕвиттон уыдысты, куыд уарзын хъӕуы Ирыстон, алхатт дӕр нын сӕвиттон уыдысты, куыд уарзын хъӕуы адӕмы. Абон стыр бон у, ӕмӕ Хуыцаумӕ кувын, цӕмӕй сымах Ирыстон ӕнӕхъӕнӕй Чырыстийӕ фӕзӕхсуа ӕмӕ Ирыстоны зындзинӕдтӕй Хуыцау бахиза. Ӕмӕ нӕ сомбон, мӕнӕ цы кӕстӕртӕ, цы адӕм ис, ӕвдон сомбон рӕсугъд дзӕбӕх суа ӕмӕ размӕ чуӕм ӕвсамондӕн алкӕмӕн дӕр Дунейыскӕнӕг балӕвар кӕнӕд. На траурном митинге также приняли участие учащиеся Цинагарской средней школы. Цинагарская зона не является частью военных событий, но общее количество погибших и без вести пропавших здесь людей за почти 20-летний период войны составляет 23 человека. Эльвира Тибилова, Сармат Гузитаев, Тамерлан Кусраев для программы «Неделя».